Muinteoir Nua. Bhí na páistí sa siomra ranga. Ní rá iní ní Potter scoil. D'oscail an príomhóide an doras. Tháinig sí isteach. Tá iní ní Potter as láthair. Is mise mhór Muinteoir inniu. Muinteoir Nua, new teacher. Bhí na páistí sa siomra ranga, the classroom, siomra ranga. Ní rá iní ní Potter scoil. Muinteoir, no Muinteoir today. Ní léon Muinteoir inniu, no Muinteoir, no iní ní Potter. D'oscail an príomhóide an doras. An príomhóide is the principal. Tháinig sí isteach. Tháinig sí isteach. She came in. Tá iní ní Potter as láthair. Is mise mhór Muinteoir inniu. I'm your teacher today. So, tá iní ní Potter as láthair. Iní ní Potter is the teacher's name. She is absent today. As láthair. As láthair, absent. Is mise mhór Muinteoir inniu. Questions. Cá rá na páistí. Bhí na páistí sa siomra ranga. An rá iní ní Potter scoil. Ní rá iní ní Potter scoil. Cé a tháinig isteach an doras. Cad a dúirt an príomhóide. Is seo an príomhóide. What did she say? Cad a dúirt an príomhóide. Tá iní ní Potter as láthair. Is mise mhór Muinteoir inniu.